Zaczekaj teraz. A ta? Ale ładna. Daj przymierzymy. Daj tu przymierzę. Wow. Pokaż. O wow, serduszko. Tak. Daj przymierzymy. Wow, ale ty ładnie wyglądasz, brawo. A teraz inna. A teraz taka, zobacz. Wow. Bela. Ładna? Wow. A to? A ta? Ach, ale ładna. Ach, a ta? Tak, taka ładna. Nie, tu położymy, tak. A ta? Widziałaś już ją? Wow. Tak, a ta? Tu kładziemy, tak? A ta? Wow, już kładziemy. A zobacz, jaką mam. Zobacz. Bela, a ta? Zobacz. Wow. Tu już kładziemy. Tej nie. Dobrze. A którą? A którą? Tą. Baba tą bierze, tak. A ta? Wow. Tej nie. A to? Ładne? Aha. Nie, dobrze, dobrze, nie. A ta? A, Nie, ta się nie ta podoba. nie. A ta? A zobacz to, jakie ładne. To nie, okej. A to? Nie ma już. Tu jest jeszcze taka. Zobacz. Wow. Ta nie. A To którą zobacz, ile Bela? masz słońce, Którą widzisz? teraz? Nie. Zobacz. Zobacz, jaka ładna. Ta nie? Pokaż, którą. Paluszkiem Która najładniejsza? Tak, tak? Wow. Wow. Ale ładna. Wow, jaka ładna. Gdzie położyć? Tu? Tak? Tu położę. Lepiej podobało? Ta co mi. A ta? Nie. Nie, nie, ta nie. Dobrze. A ta? Wow. Nie Mi wiem, się jak ta ta podoba. koniec. Rozłóż, bo się denerwuje, że... Wow. Już ptasie. To co, jadę ja, a wy się szykujcie, weźcie tam coś Dobrze, dobrze. i jedziemy, tak? A Bela jeszcze Ale ja taką. nie będę schodził. Dobrze. Bo tam nie tego, tak? No ta najładniejsza. Tutaj założymy. Chcesz? Daj. Chcesz? Chodź, założymy. Nie? Nie trzeba? A która jeszcze ładna? Pokaż, która. Wow!